this video, we will be seeing the non-invasive ventilator from Bria's Vivo One. This is a non-invasive ventilator. For switching it on, we need to place the power supply. There is just one socket, so we need to place the adapter, 2-pin adapter in front, and then we need to attach this to the power socket. When we have placed firmly this into the power socket, then we need to attach the other end to the BiPAP. This end will be connected over here. We should make sure that the connections are proper. Now we will switch on the BiPAP. On the start menu, you can see the monitor setup and alarms and other button. Monitor, alarm, setup. These are the buttons that are displayed. You need to go to setup. On going to setup, you can see there are 4 ventilating modes available. ST, spontaneous and time. With the navigation key, we can go up and then we can change. It is CPAP, then pressure support ventilation and spontaneous ventilation, and then ST. So there are 4 modes of ventilation. This is the CPAP. Now when we press the right navigation key, it goes to pressure support ventilation. You can see IPAP, EPAP and breath rate that we can set. Then spontaneous mode, there is only IPAP and EPAP values. Now when we change it, you can see in the spontaneous time mode, there are IPAP, EPAP, breath rate and eyes to E ratio and inspiratory time. So we can set the minimum breath rates over here. So now setting a mode and starting the ventilation, we need to press the next button and we need to check all the settings. And after all the settings have been confirmed, we need to press the confirm button, then the standby button, long press. It will start treatment and it will show the pressures. And when we want to stop the treatment, same long press and it will stop the treatment. Then we have to press the alarm silence key, so it will stop the treatment. And if we press that button, it will show the turn off. If we select that, the ventilator will get turned off. And after that, if we turn on the ventilator, this BiPAP non-invasive ventilator will start. If you press the monitor button, you can see the values. It will start giving the treatment the same which was set earlier. So it will save the settings of previous mode which was set, and it will give you the treatment as same as earlier. You can see pressure support ventilation. So long press, the treatment will get switch off and turn off. Let's see the advanced settings and alarms in the other modes, spontaneous modes, IPAP, EPAP values. Then next, then these are the things you can see. If you want to have a look on the these things, you can just pause this video and you can have a look of what are the things and what are the different setups. So here we are seeing all the setups and all the alarm setups that we can change. Depending on the patient condition, we can change the settings. इस वीडियो में हम ब्रियास का Vivo One वेंटिलेटर देखेंगे, जो वेंटिलेटर है नॉन इन्वेसिव वेंटिलेटर। मेनली ये CPAP, BiPAP और अलग अलग इसमें मोड्स हैं। तो पहले इसको शुरू करते हैं। शुरू करने के लिए हमें इसको देखना है कि इलेक्ट्रिसिटी इसको प्रॉपर मिल पा रहा है कि नहीं। तो इंडियन स्टैंडर्ड के हिसाब से जो पिन रहेगा उस हिसाब से आपको ये अटैचमेंट लगाना पड़ेगा और इसको लगा के आपको सॉकेट में आपको डाल दीजिए। फिर ये जो अडाप्टर है, अडाप्टर का जो दूसरा एंड है उसको आपको वेंटिलेटर के पीछे लगाना पड़ेगा। ये आप इसको इस पीछे लगाना पड़ेगा, नॉच मैच कर लीजिएगा उसको, फिर अंदर से लगा के देख लीजिएगा ताकि ये निकल ना जाए। फिर ये लगाने के बाद आपको ये ऑन करने का बटन दबाइए। फिर आप देख सकते हैं मॉनिटर सेटअप, अलार्म्स एंड अदर करके 4 बटन है। सेटअप में जाने के बाद आपको दिखेंगे इसमें वेंटिलेशन मोड्स। इसमें 4 वेंटिलेशन के मोड्स है। ST, स्पॉन्टेनियस टाइम मोड, राइट नेविगेशन की आप राइट और अप से इसको इधर उधर जा सकते हैं। फिर आप देख सकते हैं CPAP है, फिर देखिए प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन है, फिर स्पॉन्टेनियस वेंटिलेशन है और स्पॉन्टेनियस टाइम मोड है। तो CPAP में आप लोग देख सकते हैं क्या क्या आप सेट कर सकते हैं। इसमें स्पीड, रैंप अप, रैंप डाउन, प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन में कुछ ये सेटिंग्स मिलेंगे आपको। फिर स्पॉन्टेनियस में स्लीप, IPAP और EPAP आप सेट कर सकते हैं। फिर आप आगे जाएंगे,
अब आप देखेंगे कि जो स्पॉन्टेनियस टाइम मोड है इसमें हम लोग ब्रेथ रेट सेट कर सकते हैं, तो एक मिनिमम ब्रेथ रेट भी सेट कर सकते हैं कि इतना जाना ही चाहिए, और बाकी जो ट्रिगरिंग होगा स्पॉन्टेनियस वो भी ब्रेथ दी जाएंगी। अब हम एक वेंटिलेशन मोड को शुरू करके देखेंगे। ये प्रेशर सपोर्ट वेंटिलेशन है। जब आप वैल्यू सेट कर लेंगे, अलार्म सेटिंग्स और बाकी चीज़ें आप सेट कर लेंगे, तब आप कंफर्म कीजिए। फिर उसके बाद ऑन का जो बटन है उसको लंबी देर तक दबा के रखिए, तो ये जो है ट्रीटमेंट ये शुरू कर देगा। स्टार्ट ट्रीटमेंट का आपको लिख के आएगा। फिर जब बंद करना रहेगा वैसे ही आप दबा के रखिए तो स्टॉप ट्रीटमेंट हो जाएगा। फिर बंद करने के लिए अलार्म साइलेंस का बटन आपको दबाने के लिए बोलेगा, तो ये बंद हो जाएगा। वेंटिलेटर बंद करने के लिए वापस वही बटन दबाइए तो बंद हो जाएगा वेंटिलेटर। फिर देखिए, अगर हम लोग कोई एक मोड सेट करते हैं और वापस वेंटिलेटर को बंद करके वापस शुरू करते हैं, तो आप मॉनिटर में दबाएंगे तो अब देखिएगा कि सेम मोड जो आपने सेट किया था वही वैल्यूज है, और ट्रीटमेंट स्टार्ट करने के बाद आप देखेंगे कि वही मोड पे ट्रीटमेंट चालू हुआ है। ये देखिए, प्रेशर का वेरिएशन करते ही ये जो बार ग्राफ ऊपर आप देख रहे हैं उसमें चेंजेस आपको मिल जाएंगे। अब हम देखेंगे कि अलग अलग मोड्स में क्या क्या अलार्म सेटिंग्स है और क्या क्या आप चीज़ें सेट कर सकते हैं। एक जल्दी से इसमें इसका एक लुक लेंगे, हम लोग देखेंगे कि क्या क्या चीज़ें हैं इसमें। अगर आपको कुछ चीज़ लगता है कि आपको रुक के थोड़ा देखना है तो थोड़ा सा वीडियो पॉज कर लीजिएगा और देख लीजिएगा कि क्या क्या सेटिंग्स है और हमको क्या क्या चीज़ें सेट करना पड़ सकता है इसमें। तो ये हम देख रहे हैं। आपका पूरा जो नेविगेशन है ये अप डाउन राइट लेफ्ट की से हो जाएगा, और नीचे के जो 4 बटन है उसमें से आपको ये सब ऑप्शंस भी आप देख के सेट कर सकते हैं।